Azul, sslama-nwen, d uṭṭun ajdid amaynut i tmeddit-agi daɣen, Azar TV tuɣal-d s yiwen wadlis ara ɣ-yawin ɣer tedyanin i ttidiren yimdanen, i ttidirent twaculin, i ttidir umeqqran, amecṭuḥ. Wagi d adlis, isem-is Tilelli face au harcèlement à l'école. S-iniɣ tanemmirt i Massa Ferruǧa Ḥamisi Fares, i ɣ-t-id-yewwin wakken d-nmeslay yid-s tameddit-agi s yisem-is d tamejjayt n tnefsit, u tettwaxeṣṣeṣ deg uḥric psychotraumatisme. Ahat d ayen i tt-yeǧǧan i wakken ad terr lwelha-ines ɣer twaɣit-agi i ttidirent tmettiyin, xas ulamma d timettiyin yelḥan aṭas ɣer zdat, d acu kan, l'harcèlement ur yesɛi ara isem, ur yesɛi ara laṣel, ur yesɛi ara aẓar, mazal yessenfufud deg umaḍal. Ad d-nmeslay ciṭuḥ ɣef liḥala-ines di tmurt-nneɣ, deg iɣerbazen ladɣa, imi d tamsalt i tt-iceɣben. Massa Ferruǧa, ad d-rreɣ isteqsiyen, ad s-iniɣ tanemmirt, merḥba yes-m. Tanemmirt-im. Massa Ferruǧa Ḥamisi Fares, tzegreḍ-d lebḥer, aslama-inem, tusiḍ-d si tmurt n Lezzayer. Tewweḍ-d azɣar n dagi waqila. Wwiɣ-t-id. Teḥwaǧem-t. Alors, s yisem-im, yerna azɣal yelha i tnefsit n bnadem, lḥamu quand même. D talmeskin i yelhan, ayen izaden yakk ur yelha ara deg tnefsit n umdan. Axaṭer ma yili daɣen wagu, ma yili usemmiḍ, tagrest daɣen tessexṣar ṭṭbiɛa-nneɣ. Azɣal n waṭas daɣen. Yessexṣar. Tella tlemmast, tella tefsut. Talmest kan. Di yal tama. Massa Ferruǧa, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef tinubga-nneɣ. Am iniɣ tanemmirt imi terriḍ, s yisem-im tamejjayt n tnefsit, tqeddceḍ di tmurt-nneɣ. Mačči tmurt n Leqbayel i txedmeḍ. Di Tizi Wezzu i tqeddceḍ. Ddeqs-agi tura, telḥiḍ d amecwar-im acḥal aya. Deg uḥric-agi, aṭas n twaculin ahat i d-trafqeḍ ɣef teɣzi n umecwar-im i d-telḥiḍ deg umecwar-agi. Tilelli, d isem n wadlis-agi-inem, Face au harcèlement à l'école. Ur ẓriɣ ara, Massa Ferruǧa, iwacu, bla ccek aṭas n temsal i kem-id-isenṭqen, ayen i tettwaliḍ deg unnar, aṭas n yisteqsiyen n wid i d-yettruḥun ar ɣur-m, kemmini tferneḍ i wakken ad d-taruḍ ɣef l'harcèlement deg iɣerbazen, iwacu? Anda xeddmeɣ, aṭas lɛibad i d-yettruḥun, ama d tiwaculin, ama d aqrur, ama d taqrurt, ama d tameṭṭut, ama d argaz, s lbaṭel i yettɛeddayen fell-asen. U tasusmi ɣef lbaṭel daɣen d lbaṭel. D imi ur bɣiɣ ara ad ssusmeɣ ɣef lbaṭel akk i ttwaliɣ acḥal iseggasen ayagi n wigad i d-yettruḥun à la consultation. Lbaṭel-agi, ladɣa win i iḍerrun di twaculin, neqqar le milieu le plus traumatogène, c'est la famille. Ayɣer? Lmeɛna-s, amḍiq irkulli wanda yettili lbaṭel s waṭas ɣef umdan, d tawacult. Ayɣer i yewɛer dinna? Axaṭer akken i neqqar nekkni, tawacult d tamadaɣt n lemna. Ma yili tekka-d taluft seg-s, tewɛer. Axaṭer ma yeddi-as yiwen, nekkni neqqar uma aɛdaw bniɣ fell-as. Ma yella tiyita n weḥbib tqerreḥ. U wayen i d-irnan daɣen ɣef annect-nni, d iqrar umi iḍerru wannect-nni. Aqrur yezmer ad ittwet, ad ittwargem, yezmer ad iḥḍer i twaɣit gar yemma-s d baba-s, annect-nni yakk yettḥaz-it. Et c'est un trauma. Yakk ayen i iḍerrun, iṭurru amdan, ixelleq-d deg-s tugdi, ixelleq-d deg-s leḥzen, ur yeggan ara, ur yettett ara, ur izmir ara acu yexdem, am akken allaɣ-is yesbek. Ur izmir acu yexdem, wannect-nni yezmer ad d-yeǧǧ later ar temɣer. U ma yili bnadem si temẓi, lsas-is ur yeqɛid ara, ma yimɣur, yettkemmil akka, u ma yili yal amdan ur yeqɛid ara lsas-is, timetti ur teqɛed ara. Donc nekkini nniɣ-d tura ilaq ara ad ssusmeɣ, aṭas lbaṭel i ttwaliɣ, aṭas lɣaci i d-ttruḥun xaṭer uḍnen si lbaṭel i yettɛeddin fell-asen, ama di twacult, ama deg umḍiq anda ttidiren, ama deg umḍiq anda xeddmen, u annect-nni irkulli yesɛu les conséquences weɛrit, ama f tfakka-nsen, ama f tnefsit-nsen, xaṭer annect-agi lbaṭel ixelleq-d aṭṭan, aṭṭan n tnefsit, aṭṭan n les maladies cardiovasculaires, les maladies neurologiques, u yezmer ad yessaweḍ ar tmettant. Donc, nniɣ-d ur ilaq ara ad ssusmeɣ, ini zemreɣ ad sqeɛdeɣ ciṭṭaḥ nekkini, amek i neqqar, lemmer yal yiwen iferreḍ tama n uxxam-is, tili ad tizdig taddart. Bɣiɣ ad ferḍeɣ kra, ayen umi zemreɣ, awufan wayeḍ ad ixdem akka, i wakken ad iqɛed umdan, ad teqɛed tnefsit-is, ad teqɛed tezmert-is, u ad teqɛed tmetti, u atan twalaḍ acḥal i iḍerrun akk di tmetti. Axaṭer seg twalaḍ timetti tenhewwal, tikwal nḍerru, nettwali lecɣal, werǧin as-tini la s-tneḥḍer. D'ailleurs, neqqar-d acu yuɣen timetti, acu yuɣen la société, finalement, d annect-agi akk i yettawin ɣer déséquilibre, ma nezmer ad d-nini akkagi, ɣer waṭṭan, ɣer twaɣiyin. Axaṭer ayen n diri ur d-yettawi ara ayen yelhan. La violence neɣ tikriḍt-agi, tikriḍt-agi txelleq-d aṭṭanen deg wallaɣ n umdan, c'est un traumatisme. Lɣaci ur ttfiqin ara, ladɣa imawlan, qqaren-am nekkni ad nṛebbi arraw-nneɣ. Mačči s tiẓẓift, mačči s tiyita, mačči s uṣubbu n wazal-is, atan d aɣyul, atan ur tessineḍ ara, atan akka, muqel wihin, tugiḍ ad tfehmeḍ, tugiḍ ad tḥerceḍ, tugiḍ ad tissineḍ. Annect-nni yewɛer, amzun teṭṭfeḍ taqabact, yal tikkelt tekkateḍ s allaɣ-is. Wallaɣ-nni ijemmeɛ-itent irkul. Ur teẓriḍ melmi ad ṭṭerḍqent, teẓriḍ, qqareɣ-as, lbaṭel, yakk lbaṭel-agi yettekka daɣen deg-s le harcèlement moral, yewɛer akter, axaṭer lbaṭel ahat ma iɛeddi yiwwas, yezmer bnadem ad t-iɛeddi ula d netta. Mais ma yili lbaṭel i d-yettuɣalen lebda, hein, c'est-à-dire que c'est des violences récurrentes, c'est des remarques, c'est des dévalorisations i d-yettuɣalen, xas d timecṭaḥ akk ur ttbanent ara. Mbeɛd ad nehder fell-asent, amek lḥeqq tiɣawsiwin timecṭaḥ, qui font après, ad ssaḍnent amdan. Annect lbumba ma teṭṭerḍeq tamam, neɣ ad twaliḍ ṭṭrad, neɣ yiwen yenɣa wayeḍ tamam, leḥwayeǧ timecṭaḥ-agi, tiɣawsiwin-agi timecṭaḥ, ta ɣer ta, ssawaḍent bnadem ar twaɣit tameqqrant. U nniɣ-d, u daymen ttɛawadeɣ, ma yella amdan ur yufi ara iman-is, tawacult ur tettaf iman-is, timetti ur tettili ara tqeɛɛed. D'ailleurs, Massa Farruǧa, d ayen i bɣiɣ ad d-tbeggneḍ, donc c'est un récit, tsemmaḍ-as Tilelli, di Tilelli, c'est le personnage n wadlis-agi-inem. Tilelli taqcict tilemẓit i yellan, amek ara d-iniɣ, ack-itt, d tamelḥant, teḥrec, tecbeḥ, amek i ɣ-tt-id-tbeggneḍ. Tesɛa jida-s tḥemmel-itt aṭas, tesɛa yemma-s tḥemmel-itt aṭas, baba-s aussi, malheureusement, après, yemmut. Donc, teḥkiḍ-aɣ-d ciṭuḥ tadyant n Tlelli, i iferḥen di l'école primaire, donc tesɛa les souvenirs igerrzen. Mais simmal, mi tuɣal truḥ ar lycée, tesɛa tiḥbibin-is, tesɛa, donc elle était bien dans sa peau, ma nezmer ad d-nini akkagi. Mais après, cwiṭ, cwiṭ, tenneqlab fell-as. D'ailleurs, mi tefreḥ, tu as bien décrit la rentrée scolaire-ines, mi d-tuɣal s axxam, tenna-yas i yemma ferḥeɣ, sɛiɣ timdukal-iw, ad ɣrent yid-i et tout. Tenna-yas yemma-s ur ferreḥ ara, bezzaf i tferḥeḍ, rǧu kan tura, ur kem-itteffeɣ ara leɛqel. Finalement, teḥkiḍ-aɣ-id amek la situation se dégradait. Seg wass ɣer wass, tiḥbibin-is tuɣal tezzit-as s weɛrur, uɣal ttɛekkint fell-as, ssengaḍent-tt, donc c'est des provocations interminables. Ami tuɣal tcukk deg yiman-is, ami tuɣal teḍɛef, tuɣal ur teqqar ara, alors qu'elle était très brillante. Iselmaden-is ttawin-tt d amedya, ttawin-tt d lemtel. Et tuɣal, ayen i, nekk amek i, ma teɣreḍ adlis-agi, am akken l'harcèlement, tewwiḍ-aɣ-t-id am akken c'est un fantôme, yeṭṭalli-d nettwali-t, mais ur s-nettfaq ara. Même yemma-s, d'ailleurs, mi tɛac iɣeblan-agi, truḥ ar yemma-s, même yemma-s tenna-yas ad ruḥeɣ ad cetkiɣ, ba mi truḥ, tuɣal yemma-s tumen ayen akken i s-d-nnan imḍebbren n uɣerbaz. Donc, tuɣal taqcict-nni, elle a perdu confiance. Iruḥ-as, donc, d tidyanin i d-nessa tmecṭuḥt ar tmecṭuḥt ar tmecṭuḥt i yettawin ɣer tmeqqranin. Am d-iniɣ ayɣer xtareɣ ad xedmeɣ le harcèlement moral ar imecṭaḥ. Le harcèlement moral, amek akken i s-nenna? Isem-is? Le harcèlement moral, takriṭ. Takriṭ, takriṭ, c'est une violence. C'est la violence, oui. C'est une violence. Nekk ad d-iniɣ asengeḍ, parce que je pense, iwɛer fell-aneɣ ad naf les mots exacts, mais l'harcèlement, je pense, llan wid i d-iqqaren yessengaḍ-it, llan wid i yeqqaren inebbec, inebbec-it, iḥemmel ad t-inbec, iḥemmel, Wannect-agi akk yettekka. Lbaṭel d taḥeqranit lebda. Nekkini semmaɣ-as akka, d lbaṭel d taḥeqranit lebda, u yella deg-s anbac. Yernu, acu, lbaṭel, deg wacu yemxalaf le harcèlement moral ɣef lbaṭel wayeḍ-in, c'est que il est récurrent, yettuɣal, c'est une violence qui revient tous les jours dans la durée. U tikwal tettaṭṭaf lesnin, 4 snin, 5 snin, 10 snin, ttruḥun-d ɣur-i imuḍan, tura akka, meqqrit s warraw-nsen, armi d tura i uḍnen s wayen i isɛeddan zik-nni. C'est-à-dire, ça devient un psychotrauma. Le harcèlement moral, mačči di tegnit-nni kan ad taḍneḍ. Xas teḥbes taluft-nni, aṭṭan-nni yettkemmil deg wallaɣ n umdan, u yezmer ad iṭṭerḍeq. Yella, nekk ssneɣ akkagi sɣaren di l'université, fehmen, sɛan yakk acu ilaqen, d lɛibad yelhan, ulac acu ten-ixuṣṣen, teḥbes, ur tezmir ad tkemmel lxedma-ines seg wayen i tesɛedda mi tella meẓẓiyet. Yettuɣal-d, yettuɣal-d le syndrome post-traumatique, d aṭṭan i d-yettasen ma tɛeddi ssebba n taluft-nni. C'est-à-dire, même bien après l'événement traumatisant, On peut tomber malade dans le psychotrauma, dans le PTSD, dans le syndrome post-traumatique. Lmeɛna-s, aṭṭan i d-yettasen baɛd ma tɛedda taluft s wacḥal. Ma yili Amek i s-nfaq i waṭṭan-agi? Amek bab-is yezmer ad ifaq? Est-ce qu'il y a des symptômes? Est-ce qu'il y a des alertes? Il y a des alertes, déjà, aqrur, ad twaliḍ yettaggad. Di tazwara d timecṭaḥ kan. Ur yeggan ara. Ur yettett ara. Ixeddem yir tirga, il fait des cauchemars, des insomnies, des anorexies, des cauchemars. Et puis, cwiṭ, cwiṭ, ad yuɣal ad yeḥzen, ad yeɣleq ɣef yiman-is. Ad iqfel ɣef yiman-is, ur ihedder ara, yezga yeḥzen. Umbeɛd acu i iḍerrun daɣen, surtout ma nehder ɣef iqrar-agi i yeqqaren, ad yuɣal ur iḥemmel ara ad iɣer, iḥemmel ara ad iruḥ ar uɣerbaz. Ma yeddem ad iɣer, ur iceffu ara, ur yettaṭṭaf ara acu yeɣra. U ad twaliḍ ibeddel tikli-ines, u yella winda, ma yili mačči d leḥzen, c'est l'agressivité, ireffu, l'irritabilité, lḥaǧa tamecṭuḥt kan, atan isuɣ, atan irreẓ, dɣa ma yesɛa atmaten timecṭaḥ, ani nebbec kul tikkelt, ahni kkat irkelli, imawlan-is ur fahmen ara, c'est-à-dire ayen i yuɛren di le harcèlement moral, c'est que imawlan ur fahmen ara d acu-t wagi. Ur ttfiqin ara, ziɣ tella taluft tameqqrant, tawaɣit i iḍerrun deg warraw-nsen, yeɛni ur faqen ara. Tkemmil-as, attan tiyita, atan isuɣan fell-as, ayɣer tesɣim iman-ik irkelli, ur ẓran ara acu yeḍrun deg mmi-tsen neɣ di yelli-tsen. Donc, yewwi-d fell-asen ad ḥetcen, ad ẓren pourquoi ce mal-être. Ilaq ad ẓren ansi d-yekka, d acu d ssebba, axaṭer c'est un phénomène universel, twaliḍ ula dagi aql-ikem di Fransa, ussan-agi kan dɣa, uṭṭunen ssexlaɛen, mi neqqim kan ad d-inin, eh ben, sagi un adolescent de tel lycée, tel collège, yerra lḥedd i tudert-ines, yenɣa iman-is, eh ben, ad tqelbeḍ, c'est dû à l'harcèlement scolaire. Acu yemxallafen ɣef ɣur-neɣ, dagi xeddmen-as ttawil, heddren fell-as, même les politiques heddren fell-as, ɣur-neɣ ulac, taluft-agi ulac-itt. Kulci ileḥḥu akken ilaq. Yernu ḍerrunt-d tedyanin-agi? Ḍerrunt-d aṭas, mačči cwiṭ. Llant aṭas i d-ittruḥun, d tidet, tilawin i d-ittruḥun, axaṭer di twacult i iḍerru tawaɣit-agi, waṭas akkagi tettili ar tlawin aṭas, meɛna iqrar ur zmiren ara ad hedren, ur zmiren ara ad neṭqen, axaṭer ma tḥaz taluft-agi, imawlan ur nfehmen ara, dɣa ttkemmilen-asen, ur ttxemmimen ara ad inin, axaṭer iḥuss, parce qu'il souffre, qu'il se comporte comme ça. C'est la souffrance-nni i t-yeǧǧan ixeddem akkenni. Imawlan ur faqen ara, ttkemmilen-as. Teḥkiḍ-d tadyant n Tlelli akked yemma-s. Ḥku-aɣ-d ciṭuḥ, ad nuɣal ciṭuḥ ɣer lɣisi-agi. Wagi d'ailleurs, teḥkiḍ-d, Tilelli qal teffer, ur tebɣi ara ad texdem aɣbel i yemma-s, mi twala timdukal-is beddlent fell-as, tudert-is tenneqlab. Yemma-s terra-d tamawt belli yelli-s tbeddel fell-as teswiɛt. Ma mi s-tectka, tuɣal am akken elle était di le camp n yexṣimen-nni n yelli-s, et ça quand même c'est dramatique. Axaṭer ur tefhim ara. Ur tefhim ara. Llan-d akkagi, tidet, ttruḥun-d akkagi, wigi imecṭaḥ-agi, les collégiens surtout. Teẓriḍ ayɣer di le collège surtout i nettḥas taluft-agi? Axaṭer c'est un âge critique. Il y a plein de transformations, de changements, irkelli, il y a la puberté, et puis leur perception qui change. Donc, ils sont, mačči d iqrar, d imecṭaḥ, ur wwiḍen ara d imeqqranen, au lycée quand même, uɣen tannumi s ubeddel-nni i yettilin akk deg-sen, ur qellqen ara aṭas, ils sont moins angoissés. Et d'ailleurs, les harceleurs daɣen di le collège, c'est parce que nehni qellqen-sen izad, ladɣa ma yili, akken i d-giɣ deg wawal, deg uxxam ur ufan ara iman-nsen. Ila leɛyaḍ, ulac leqder, ila uṣebbu lqima-nsen. Alors, ayɣer i xtareɣ ad xedmeɣ ɣef imecṭaḥ-agi? Alors que llan imeqqranen, nniɣ-am ttruḥun-d d irgazen, d tilawin, ama deg uxxam, ama seg uxxam, ama deg umḍiq n leqdic-nsen, wanda yeḍru wannect-a kif kif, ama imeqqran, ama imecṭaḥ, aṭṭan d yiwen. Tessed si lbaṭel-agi, am times ddaw walim, ḥedd ur yeɛlim, akken neqqar, seddaw tmurt i ileḥḥu. Silencieux, seddaw tmurt. Silencieux. C'est une violence silencieuse, effectivement. Et mais aṭas, la akala, aṭas tlufa i d-tettawi deg umdan. Ilaq ad nehder fell-asent. Axaṭer, semḥ-iyi, ma teɣreḍ ungal-agi, am akken s-tiniḍ, oh, tigi, c'est des banalités, tiɣawsiwin timecṭaḥ, tullas n wagar-asent kan, ttemlaqacent n wagar-asent, alors que ma truḥeḍ dans le détail près, twaliḍ quand même, yiwen ma iqleɛ aḍar ad teɣliḍ après, mi neɣ ur tessineḍ ara ad telḥuḍ. Yiwen ad kem-id-ijbed deffir, ad d-terreḍ akka deffir, am ila ad k-id-tziḍ ar deffir, nekk ulac acu xedmeɣ. Donc, il t'incite vraiment à perdre sa tête. Mais daymi, justement, alamma teḍra twaɣit, ad ẓren ama d iselmaden, ama d imawlan. Nekkini mi d-nniɣ dinna, nniɣ-d adlis-agi neɣ ungal-agi, mačči i warrac-agi mi t-uriɣ, uriɣ-t, bɣiɣ ad, je veux être un porte-parole de tous ces harcelés. Ur nezmir ara ad d-inin acu iḍerrun. U ssarmeɣ, sya d asawen, lɛibad imeqqranen ad gren tamawt xir n tura, ad walin acu iḍerrun deg umraḥ uɣerbaz, acu iḍerrun di twacult, ilaq yiwen ad d-inṭeq, wacu iḍerrun deg umḍiq n leqdic. Ilaq ad d-inṭeq, ma iwali yiwen lbaṭel-agi, ilaq ad d-inṭeq, axaṭer tasusmi-nni tettekka di lbaṭel-nni. Win yessusmen ɣef lbaṭel, netta yettekka, u lbaṭel yessawaḍ ar twaɣiyin, u ayɣer ssusmen lɣaci di tegnatin-agi? Axaṭer ugaden ad d-zzin fell-asen. Llan, d'ailleurs, neqqar le harcèlement, c'est une scène à trois. Le harceleur, le harcelé et les témoins, passifs ou actifs. Lmeɛna-s tawaɣit-agi, ttilin tlata, amesbaṭli, win i f iɛedda lbaṭel, yakk d wigad i yettmuqulen, i yettferriǧen. D'ailleurs, di livre-agi, Mesmiḥya Ferruǧa, win ɣef i iɛedda lbaṭel-agi, justement, tuɣal terkeb-it tugdi. Il est là pour justifier. Xas ččan aksum-is yexṣimen-nni-ines, mais il est là parce que il a peur et il veut à tout prix ad s-nini belli non, tɣelṭem, nekkini mačči d wagi. Par exemple, tadyant n Tlelli, ma truḥ en vacances, ad s-nini, ah, finalement, kemm i d-teqqareḍ ur tesɛiḍ idrimen, mais finalement, truḥeḍ ɣer lebḥer, finalement, setti ma attan tuɣ-am-d taɣawsa-agi ɣlayet, atan truḥeḍ tesɛeddaḍ imuras yelhan, alors que tettcetkiḍ yemma-m ur tettaɣ ara. Eh ben, truḥ tewwi-d même le bulletin de paie de sa maman. Truḥ tewwi-d le bulletin de paie de sa maman, wakken ad t-id-tzaken i temdakelt-is, finalement, yemma, twalam ur tettuxlaṣ ara mliḥ. Quand même, c'est très grave d'en arriver là. Oui, xaṭer tḥuff iman-is di tmexneqt i tella. U elle était en pleine détresse, amek ad tessukkes iman-is? Yeqqim-as kan wanect-a, xas ur tebɣi ara ad texdem, mi tenna-d ma yella annect-agi ay d-yawi talwit, xas. Ad xedmeɣ. U xas akken ur tɛedda ara, xaṭer dans le harcèlement. Ayen txedmeḍ, ansi s-tekkiḍ d asawen. Ansi s-tekkiḍ d asawen, u ansi s-tekkiḍ am dekken. Ayen i txedmeḍ, axaṭer le but mačči bac ad ẓren tidet. Ça les intéresse pas ad ẓren ma yella. D'ailleurs, le bulletin de paie-inu ulac win i t-imuqlen. Muqlen ara, axaṭer mačči d annect-nni i bɣan. Dans la logique du harcèlement moral, c'est détruire l'autre. Ad tṣubbeḍ s lqima-ines bac akken ad taliḍ kemmini. Et c'est ça qui est affreux. D'ailleurs, mi ara qqareɣ taktabt-nni, ttraǧuɣ, nniɣ-as i tura anda tella tewwurt n leslak-agi, anida, parce qu'on a l'impression que c'est un tourbillon. Alors, le message yewweḍ. Ouais. Ma yella tḥulfaḍ. Ḥulfaɣ. Akken tḥulfaḍ. Je me sentais harcelée, semmeḥ-iyi, mais qqareɣ, nniɣ-as rǧu tura. Bon, peut-être di la page-agi ad tili tifrat. Mais ufiɣ ad dawreɣ, ad dawreɣ, nniɣ-as, oh, c'est quelque chose. Yewɛer, yewɛer aṭas. Ouais. Yewɛer aṭas. Axaṭer muqel, ma yili yiwen, teṭṭerḍeq lbumba d tama-s, yejreḥ. Yak medden ad d-azzlen ar ɣur-s, ḥader, ddwa, irkelli. Mi tagi teṭṭerḍeq lbumba deg wallaɣ n win fi tɛedda kan. Yiwen ur tt-iẓri. Ḥaca win as-ikemmlen, as-yini tjehleḍ, ulac acu kem-ixuṣṣen, acu-t wagi, ttnefxa, irkelli. Mi nettat, tawaɣit-nni teɣleb lbumba i yeṭṭerḍqen, en vérité. Donc, ayɣer i t-uriɣ akka f ṣṣifa n wungal? Axaṭer ma uriɣ-t, si c'est un livre académique, ad hedreɣ ɣef le harcèlement, ansi d-yekka, amek i iferru, style académique, c'est académique, ad ḥazeɣ kan le cerveau cognitif, la logique, l'intelligence. Nekk bɣiɣ ad ḥazeɣ ul iḥulfan. Axaṭer ma yili yiwen iḥulf s tɣawsa, ur tt-tettu ara. U nekk d annect-nni bɣiɣ. Bɣiɣ mi ɣran ungal-agi. Ad ilin yakk d tilelli. Ad ilin yakk d tilelli. Exactement. Wa ad tegreḍ tamawt belli mi uriɣ adlis-agi, lliɣ si lǧiha n tlelli. Am akken i as-qqareɣ ur ttaggad. Kemmini, tu l'as défendue. Voilà. D'ailleurs, même après txedmeḍ d'un personnage, tamdakelt-is Ṭawes. Ṭawes, c'était sa petite lueur d'espoir, parce que tigad-nni, isem-is, d'ailleurs, am iniɣ tanemmirt, parce que xas adlis yettwaru s tefransist, s trumit, mais tella teqbaylit daxel, d'ailleurs, ismawen, timdinin, par exemple, tebdreḍ Tigzirt, tebdreḍ le restaurant-nni, isem-is, iruḥ yisem le restaurant-nni tebdreḍ, ɛni d isem teqbaylit. Tiqcicin-agi yal kulli, tella Tlelli, tella Tafat, tamdakelt-is, et tella Dihya, tella Dihya, Tafsut, et taneggarut, donc, tamdakelt-is Ṭawes, qui était un peu son, en fait, tsellek-itt-id ciṭuḥ si, tsellek-itt-id ciṭuḥ. Imir-nni tebda. Yerna mačči d tamdakelt-is aṭas am tmezwura-nni. Deg tzeqqa i qqarent. Teqqar di tzeqqa tayeḍ-nni, ma deg yiwen uɣerbaz. Axaṭer le harcelé ur yezmir ara ad d-yessukkes iman-is weḥd-s. Nniɣ-am ad yaweḍ lweqt wanda aṭṭan-agi isbek-as allaɣ-is, ur iferreẓ ara. D'ailleurs, yettuɣal amzun gar-as d tudert-is, Yella lḥiḍ, u iman-is ad s-yeɛreq, donc ur yezmir ara ad d-yini acu iḍerrun, netta ur yefhim ara acu ad d-yini. Ad truḥ ad s-tini yemma-s, atan ur d-ḍsant ara, atan ur ttmuqlent ara, c'est des banalités, ur d-ɛeddant ara fell-i, uɣent anu mi ttɛeddint ad nruḥ ar uɣerbaz akken ur d-ɛeddant ara. Anwa ad s-yefken azal i wannect-a? Aha kemmini tura ttnefxa kan tagi. Et donc ad yaf iman-is umdan weḥd-s akked yiman-is, ur yezmir ara ad d-yessukkes iman-is s yiman-is, ilaq win ad d-yegren iman-is bac akken ad t-id-yessukkes sya, ama d imawlan, ama d aselmad, ama d tameddakelt-agi i d-ineṭqen yiwwas, tenna-yasen, ayɣer akkagi, tella acekk-itt zik-nni irkul, tura tuɣal diri-tt yakk, nettat i d taneggarut. Zzint fell-as tinna, mi nettat ur tugad ara, xaṭer tesɛa imeddukal tiyaḍ. Wiyaḍ ttsusumen ma walin akkenni, xas walan-d lbaṭel, ttsusumen. D annect-nni imiren, tenna Tilelli, ziɣ d tidet yella wacu iḍerrun, axaṭer ma tiliḍ dinna amzun tɣerqeḍ, amzun tiliḍ di lbir, lqay, lqay, lqay. Ulac acu tettwaliḍ. Ur tettarraḍ ara s lexbar i wayen i iḍerrun fell-ak. Yernu acu iḍerrun akkagi, neɣ am tilufa, les traumas. I ma yili amḍiq iḥulfan yeččur, amḍiq umeyyez iɣelleq. Donc, ur tferreẓ ara, ur tefhim ara. D annect-nni i yettkemmil i umdan. I seg imir, mi d-tenṭeq Ṭawes, yuɣal, tenna d tidet, ziɣ yella wacu iḍerrun. C'était le déclic. C'était le déclic. Ouais, c'était le déclic. Ubeɛd terna yaya-s. Yaya-s aussi, tɛawen-itt aṭas. Axaṭer yella umejjay n tnefsit daɣen yettɛawan deg wannect-agi. Mais ma yella yiwen yufa win ad yesseḥbibren fell-as. Même les souvenirs i tesɛa akked baba-s, temmekta-d même les pommes, mi s-d-yuɣ baba-s tteffaḥ, ini-as ẓriɣ kemmini tḥemmleḍ tteffaḥ, tuɣal jida-s, elle faisait la même chose. Donc, ini-as ma k-yawi wasif, amek i k-qqaren, tuɣal ad teṭṭfeḍ ula deg nnijel. Donc c'était un peu sa situation. Elle creusait même dans ses souvenirs en cherchant une issue, abrid n leslak pour qu'elle puisse s'en sortir. Mais yewɛer-as xaṭer dans les psychotraumas, il y a les réviviscences. Yakk ttuɣalent-d kul tikkelt, yakk tettwali, ula di targit-ines, tettwali acu iḍerrun deg wass-nni, acu yettɛeddin, yeddawar, yeddawar, ur iḥebbes ara. D annect-nni, justement, i yessawaḍen ar amdan, yessawaḍ, neɣ yettaḍen di tfekka-ines, ixleq-d. D'ailleurs, tuɣal teḍɛef, tuɣal elle a lâché ses études, oui. C'est-à-dire, aṭṭan-nni irkul i tfekka, ama d l'eczéma, ama d ayen nniḍen, ttekken-d si le trauma. Yella wanda ttekken si les traumas. Donc, annect-nni irkulli yezmer ad yessiweḍ à la dépression. U mačči kan la dépression, yezmer les addictions, hein, dans les PTSD, yettaweḍ bnadem, la toxicomanie-agi nettwali akkagi di tmurt-nneɣ, l'alcoolisme, la violence, irkulli. Ansi d-kkan? Seg wannect-agi, axaṭer bnadem, ma yili iɛedda fell-as wannect-agi, am akken yessengugel-it, ur iqeɛɛed ara, yernu ayen n diri yettɛawad-it bnadem. Ayen i s-yettunefken ad yefk, ula i tmetti, ula i wiyaḍ. Annect-nni irkulli yettkemmil, yettuɣal ar, yessawaḍ-it alamma ad yebɣu ad yemmet, axaṭer ur yezmir ara i taluft-nni. D'après le suicide, llan wid, llan suicide, llan ttxemmimen i suicide, atan twalaḍ les annexes i urant teqcicin-agi. Di snat xemmement ar suicide u bɣant, même ɛerḍent ad nɣent iman-nsent. Xaṭer ur zmirent, mačči d tudert ur bɣant ara. Mais ɛyant di, ɛyant di lbaṭel-nni, ɛyant di tmeḥqranit-nni i d-yettuɣalen yal tikkelt. D annect-nni i yuɛren. Ayɣer uriɣ adlis-agi s ṣṣifa n wungal? Axaṭer neɣ bɣiɣ ad ḥazeɣ iḥulfan, u ayɣer i t-uriɣ ɣef imecṭaḥ. Et puis tezziḍ amek i tezzi l'harcèlement. Zziɣ dinna, bac akken i bnadem ad iḥulf. Ilaq ḥala ma tḥulfeḍ taɣawsa ad tfehmeḍ réellement. Ma yella s la logique kan, tettraǧuḍ tawwurt n leslak, neɣ ça, alors elle est où l'issue, elle est où? Tili l'issue. D acu tebɣiḍ ad yi-d-tbeggneḍ justement, acu bɣiɣ ad d-beggneɣ? D leslak, leslak, bnadem ur yetsusum ara. Déjà bnadem, ma iɛeddi fell-as lbaṭel, ilaq ad t-id-yini. Axaṭer lbaṭel am usennan ma yentu. Ma yenta am usennan teǧǧiḍ tessusmeḍ, yernu di ttrebga-nneɣ susem neɣ muc ad tekker. Ur ẓriɣ belli tekker akter ma yella tessusmeḍ. Ma yella tessusmeḍ, asennan-nni ad isubb. Yernu teẓriḍ melmi ay isubb, tikwal yenta ɣef 5 snin, ad isubb, ad tawḍeḍ 30 sna, u ad d-tiniḍ aql-i kfiɣ leqraya-inu, neɣ llan kra ur zmiren ara ad tt-kemmlen, llan kra kfan leqraya ur zmiren ara ad xedmen. Am akken yesbek wallaɣ-nsen, sbeken irkulli, am akken yettwarzen irkulli. Donc lɣaci-agi fi iɛeddan, nekkini xtareɣ ad xedmeɣ ɣef imecṭaḥ, ayɣer? Axaṭer wigad i yesɛeddayen fell-asen lbaṭel, ama deg uxxam, ama di twacult, ama sɛan lsas-nsen d temẓi. U temẓi nettat i d lsas umeqqran. Lsas-nni ma yeqɛed, kullec ad yeqɛed. Donc nniɣ-d i wigad-agi i ixeddmen lbaṭel deg wigad-nsen. Armi yella wacu yellan. Mačči kan akka, xaṭer win i irebḥen ad isserbeḥ. D tidet neɣ ala? Ma d win i icewwlen, ilaq ad icewwel. Win ittucewwlen ad icewwel. Et donc, nniɣ-d di temẓi yella wacu yeḍran. Tamḥeqranit, on n'est pas forcément conscient, hein. C'est surtout inconscient. Ah, bien sûr, ur ttfiqin ara. Ur ttfiqeḍ ara. Ma bdun, am akken tella lḥaǧa deg-sen, twessaɛ-ten ad xedmen annect-nni. Mais tikwal ad walin acu yeḍran, ttɛemmiden. Taggara-agi ula d ttafen iman-nsen, am akken ttwaṭṭfen deg ucangal, ula d nehni ur ttfiqin ara acu xedmen, ttkemmilen di la logique-nni. U yernu acu yuɛren di temsal-agi, c'est que bac ad dduklen, nehni en crise, ass-nni yiwen yesɛa taluft akked yiman-is neɣ d twacult-is, bac ad dduklen, ilaq ad afen yiwen ay iɛebbin yakk ayen ur nleḥḥu ara akken ilaq. C'est-à-dire toutes leurs angoisses et tout ce qui ne fonctionne pas, ils le font porter au bouc émissaire. Ilaq ad afen d anwa i d anwa iɛebbin annect-nni, bac nehni et puis ils se solidarisent. Ad ifsusen. Ad ifsusen, u ad sɛebbin i wayeḍ. I wayeḍ. Neɣ mbeɛd akka ad Mais c'est pas de ma faute, c'est pas moi. Exactement. Annect akken i tḍerru, pour se solidariser, pour gagner, garder l'homéostasie, neɣ l'union d'un groupe, ilaq ad afen win f msefhamen. Voilà. On arrive quand même à s'en sortir. Heureusement, heureusement. Et c'est très facile. Ilaq bnadem ad yehder, ilaq ad yaf win as-d-ifken afus ad t-id-yessukkes seg wannect-nni, c'est-à-dire ilaq ad yenṭeq. Lukan i neṭqen, lukan di tazwara f tlelli, yella wi d-nnan ayɣer wannu, ad d-yernu wayeḍ-nni ad yesɛu afud, ad yenṭeq, ad d-yini ayɣer annect-agi d lbaṭel irkelli. Ur tettaweḍ ara ɣer tedyant. L'harceleur ad yejbed, ad yuɣal ad yers ula d netta. Mais ce qui lui donne la force, c'est que wiyaḍ daɣen-nni ttkalen. Ad kemmlen yid-s. Et donc, qqaren le harcelé, bac akkenni ad d-yessukkes iman-is, ad yerr iman-is ur tḥuza ara tamsalt. Axaṭer le harceleur, acu i t-yettɛeǧǧaben, ma iwala iḍurr-ikem. Yal ma iwala kemmini trabeḍ, yal ma yesɛu afud. Yal netta yesseǧhad-d iman-is, lǧehd, am akken yettsummu lǧehd. Yessexdam-d wiyaḍ, yessexdam-d wiyaḍ aussi pour mieux harceler. Exactement. Tabɣest yakk, lǧehd-nni, afud-nni-ines, am akken yettsummu-yas, le harcelé yettṣubbu, yettṣubbu, ifetti. Il se vide de son énergie et le harceleur, il est content dans ces situations. Après, pour lui, il est content, oui. Mais seulement, il faut dire que le harceleur, daɣen, axaṭer ur yerbiḥ ara, parce qu'il y a, c'est quelqu'un qui a été maltraité lui aussi. Oui. Et donc, c'est une façon de se venger, c'est une vengeance. Et d'ailleurs, souvent, neqqar belli que le harcelé, il finit par harceler à son tour pour supporter l'insupportable. Daymi ilaq win ad d-yegren iman-is si berra, mačči di le groupe-nni, xaṭer ugan le groupe dayen. Ils sont, ça y est, ils sont absorbés par, ils sont absorbés, ma kan teṭṭef-iten tessist, ur zmiren ara acu xedmen. Ilaq yiwen ad d-iger iman-is daymi, awufan, imawlan yakk d iselmaden, ad gren tamawt, ad walin belli yella wacu iḍerrun tama-tsen, xas ur d-yettban ara le harcèlement, xaṭer seddaw tmurt kan. Seddaw tmurt, oui. Nehni tura aselmad ad iwali iqrar heddren, ur ẓrin acu heddren. Axaṭer ur d-yettban ara. Mais nehni atan ttṣubbun, atan txedmeḍ akka, muqel kan, muqel kan amek txeddem, tiɣawsiwin timecṭaḥ. Timecṭaḥ. Tigad-nni On les banalise alors que nehti yettrebbin après. Voilà. Et donc, skud aqrur meẓẓi, skud ayen as-tefkeḍ, ad iṭṭef deg-s. Donc, awufan, ad s-ittunefk ayen yelhan, u ad nessukkes aqrur-agi, bac akken asma yimɣur, ur yettuɣal ara d ababat, neɣ d tayemmat, neɣ un supérieur hiérarchique, neɣ un collègue, ay yesɛeddin fell-asen lbaṭel. D'ailleurs, tuɣal Tilelli, ad uɣaleɣ am le personnage-agi, tuɣal tuḍen sérieusement. Après, ruḥent quand même, ẓrant-tt-id. Axaṭer tikwal, ils ont des comportements surprenants. Oui. Tikwal, yezmer lḥal ruḥent ẓrant-tt-id kan. Oui. Bac ad ẓren acu yeḍran, d aya, sani tewwḍen. Ad kksent kan aɣbel, leqdic-nni-nsent, yettkemmil ccɣel-is. Akkagi, tikwal d annect-agi kan. Tikwal, le harceleur, il a des comportements akkagi, wanda gentil, d annect-nni qui déstabilise parfois la victime. Ur tferruḍ ara gar tidet d lekdeb, d wayen iṣeḥḥan, d wayen tkerkas. Donc, c'est tout ça qui, Mais Tilelli, il faut lḥal trêve. Mi d-nhedder, elle a perdu confiance en elle, elle a perdu confiance en les autres. Tuɣal ur tettamen ḥedd, ula d iman-is ur tettamen ara. U donc, xas ruḥent-id akka, twala tella lḥaǧa deg-s ma akken ur teqbil ara. Au lieu tisseḥlu, tkemmel-as, axaṭer imiren tfaq ziɣ, tfaq belli tenṭer mliḥ. Imi ḍurrent-tt, ḍurrent-tt aṭas, almi ur tezmir ara ad tefreḥ ula mi d-ruḥent ɣur-s ad d-rzunt fell-as. Mais j'aurais aimé lukan i d-ruḥent avant ma d-iḍru yakk wannect-agi. Ah oui, dagi iban. Elle aurait aimé lukan ad ḥebsent, lukan xas bdant-tt, yiwen ad tent-yesseḥbes, mais wigi, ilaq d imeqqranen ad d-igren iman-nsen, axaṭer imeẓyanen, c'est rare wanda zemren ad sɛun afud-agi bac ad d-inin i yiwen ḥbes, neɣ mačči ad d-tezzi terbat-nni fell-asen. Donc c'est des faits réels, hein, c'est des faits réels, d ayen i walaɣ, d ayen i jemɛeɣ akk, d ayen i jemɛeɣ, d'ailleurs, tella l'annexe-nni, les deux annexes-nni dinna, teqcicin-agi i yeqqaren deg uɣerbaz alemmas, ḥkant-d acu, tidyanin-nsent, kif kif, ayen i yeḍran i ta, qqarent-d, tenna-d maḍi yiwet, xaṭer tikkelt tamezwarut, acu asent-tiniḍ? Sinon, acimi ur tḥuddeḍ ara ɣef yiman-im, acuɣer ur d-tehdireḍ ara? Nekkini, à un moment donné, tilelli-agi teskufti, yenɛas, mais comment elle a accepté tout ça? Xaṭer tcudd, nniɣ-am, allaɣ-is icudd, ur tezmireḍ ara ad tferẓeḍ acu ilaq ad txedmeḍ. Ur tferẓeḍ acu yelhan, acu diri, anwa i yelhan, anwa i diri. U iman-im, nniɣ-am, am akken yella lḥiḍ d aberkan gar-am d tudert-im, u yernu ula d iman-im kemmini am yeɛreq. Ula d kemmini ur teẓriḍ ara acu tebɣiḍ, acu tebɣiḍ ara, acu mi yelhan, acu mi diri. Gar iberdan, ad tafeḍ iman-ik gar iberdan. Nniɣ-am, am akken thuddeḍ tanefsit-nni n umdan. Donc, ur zmiren ara ad hedren, ilaq win ad d-ihedren, u qqarent-d ur nhedder ara, xaṭer tella la culpabilité, la honte, ttsetḥint ad d-ḥkunt, xaṭer le harcèlement ad kem-yessiweḍ ad tamneḍ belli kemmini ulac d yir lɛebd, kemmini akk i yesxesren ddunit, yakk win i iɛewjen d ssebba. Ur tettakeḍ lqima i temsal timecṭaḥ, alors que d tigad-nni i yetthuddun en réalité. D tigad-nni ma tettuɣal d tirni, nniɣ-am, am tummeṭ, ma tettencir akka tekcem ar daxel, ur tt-iwala, ayen mecṭuḥ. Ḥala ma tfettet. Akken i tḍerru daɣen i le harcelé. Et donc, awufan, ungal-agi nekkini lukan ad ssiwḍeɣ. Justement, ẓriɣ arma tettruḥuḍ ar iɣerbazen, est-ce que tu interviens dans, deg iɣerbazen, neɣ d les, oh là, iruḥ-iyi wawal. Tidukliwin. Tidukliwin. Les associations, est-ce que tettruḥuḍ akka pour en parler, justement, bac ad tekkseḍ leqyud i temsal-agi, ɣef ur nhedder ara forcément. Dagi, wagi d iswi-inu, ad ruḥeɣ. Nniɣ-am, ula nekkini susmeɣ acḥal aya ttwaliɣ, ttwehhimeɣ, ur yeqbil ara leɛqel-iw annect-agi. Bravo f leqdic-inem, c'est une sonnette d'alarme aussi, hein. Tanemmirt, d annect-nni ssarmeɣ, d annect-nni ssarmeɣ, j'ai envie de sensibiliser toute la société, c'est prétentieux de ma part peut-être. Non, d leqdic-inem i kem-iwwin, kem-id-isenṭqen, d ayen tettwaliḍ, c'est, mais bɣiɣ ungal-agi ad issaweḍ bnadem ad yesɛu tiktiwin tayeḍnin, tamuɣli tayeḍnin, u ad neṭqen ma walin lbaṭel, axaṭer aṭas n tsusmi i yellan, u tasusmi-agi, susem yettawi-d tiwaɣiyin, yettawi-d aṭas, aṭas. Nekkni neqqar di tmetti-nneɣ, neqqar susem neɣ maca ad tekker. Nekkni neqqar neṭqet ma twaliḍ lbaṭel, neɣ maca ad texnunes. Axaṭer tasusmi-nni, d'ailleurs, ass-agi mi ara twaliḍ, c'est toute une société qui, ass-agi nehder aṭas ɣef la frustration, nehder aṭas, aṭas n temsal i yettawin, llant wayen yettidiren medden di twaculin-nsen, ma nehder ɣef les traumatismes-agi naturels, aṭas i iɛeddan fell-aneɣ, par exemple, voilà, les catastrophes naturelles. C'est des traumas irkelli. Timsal n ddin daɣen, taggara-agi nettwali aṭas, kul yiwen amek ijebbed, bɣan vraiment ad sḥeḍren timsal s wudem nniḍen. Donc, tout ça fait que la société ass-agi est très, très perturbée. Ur ẓriɣ s yisem-nwen, tikwal ma nettwali timsal-agi, neqqar, alors, ils sont passés où les sociologues, ils sont passés où les sociologues, les psychologues? Parce que nebɣa ad tjebṛem ciṭuḥ taswiɛt, ur ẓriɣ ara si vous êtes capable, s'il y a des issues de... Nekkni, timetti-nneɣ, timetti yuḍnen, axaṭer les traumatismes akk i nesɛedda nekkni, aṭas, aṭas i nɛebba aussi. Les traumas politiques, les traumas culturels, les traumas historiques, yakk lekdeb-agi yakk i yettwabnan ɣef lekdeb irkelli. Tikerkas irkelli i yetthuddun tanefsit n umdan. I yetthuddun tanefsit n umdan. Et donc, ula nekkni nettidir dinna, am akken, teẓriḍ iḍumman-agi i yettilin akk di tmurt. Oui. Hein? C'est devenu, c'est une pollution, oui, oui. Tamurt-nneɣ, iḍumman-nni llan akk deg wallaɣ-nneɣ. Ma yella amdan si temẓi yettwali lbaṭel deg uɣerbaz, tiwin lɛeqmat, llan iselmaden i ixeddmen akkagi, qui harcèlent les enfants. Llan gar-asen, ma yella ur ufan ara iman-nsen, axaṭer daymi uriɣ ɣef tmecṭaḥ-agi, axaṭer imeqqranen yellan d imecṭaḥ, d temẓi-nsen i ten-yessawḍen akka. Tili imawlan yakk d iselmaden yakk d imeqqranen irkelli, d aseḥbiber, aseḥbiber n ɣef uqerru, mačči d akemmel ad s-kemmlen. D annect-nni irkelli, comme zun les enfants sont formatés pour le négatif. Et twalaḍ tilelli, naqal tḥemmel kullec, kullec yecbeḥ gar wallen-is. Tḥemmel ad tɣer, ur tezmir ad teṭṭes bla ma teɣra adlis. Tḥemmel ad tɣer, tḥemmel ijeǧǧigen, yakk ayen icebḥen tḥemmel-it. Mais les violences-agi ssawḍent ur tezmir ara ad twali am akken lḥaǧa yelhan, lḥaǧa. Lḥaǧa yelhan am akken deg wallaɣ-nneɣ, déjà deg wallaɣ n umdan en général, nesɛa l'autoroute deg wallaɣ-nneɣ i d-ittawin ayen n diri. Ma d ibriden-nni i d-ittawin ayen ilhan, am akken yečča-t inijjel, u ar kra ulac-it irkelli. Donc, d abrid-nni ilaq ad neldi s leḥwayeǧ yelhan, s tɣawsiwin yelhan. Nekkini ma ẓriɣ belli llant tmura wanda ils prônent la politique du bonheur, wanda sehlen lumur i umdan, i le citoyen, bac akken ad yaf iman-is, u ad taf iman-is twanaḍt u tmetti irkelli. Nekkini qqareɣ-as, nekkni di tmurt-nneɣ nxuṣṣ aṭas, aṭas f annect-agi. Ḥaca ayen n diri nettwali, ḥaca lekdeb, ḥaca lbaṭel, lbaṭel di yal tama, à tous les niveaux. Tismin, ayen n diri irkelli, ddɣel, et tout ça, ça contribue, mačči kan à l'échelle individuelle, même à l'échelle sociétale, nationale, tura universelle, tura yakk ddunit teɛwej irkelli. D'autres projets, Massa Ferruǧa? Tenniḍ-iyi-d tamsalt tebɣiḍ ad taruḍ aṭas ɣef tlawin, tamsalt i kem-iceɣben aṭas daɣen. Tceɣb-iyi aṭas, d tidet, xaṭer tameṭṭut ad tili d tayemmat, u tayemmat ma ur tufi ara iman-is, ula d tisuta nniḍen ur ttilint ara. Yernu ilaq ad nini belli le trauma-agi, il se transmet transgénérationnellement. C'est-à-dire, ma yella tayemmat ur tufi ara iman-is, arraw-is ur ufan ara iman-is, wa yettaǧǧa-tt i wa. Donc, awufan ad yeḥbes wannect-a. U lɣaci ad xedmen s tayri, s la bienveillance. C'est la meilleure des nourritures. D'ailleurs, yella wanda bnadem ad yili yuḍen, s leḥnana ma t-refden irkelli, ad ḥunnen fell-as, itekkes-as waṭṭan, wagi c'est prouvé par des imageries cérébrales, c'est-à-dire xedmen les IRM, ttafen belli kalla yettbeddil f leḥsab ma yili traumatisé, ma yili yella yufa talwit. Donc, mon projet, déjà, mi t-uriɣ, mi uriɣ adlis-agi s trumit, mi t-kfiɣ. Iɣaḍ-ikem lḥal. Nniɣ-as, yettcercur zzit uzemmur. Mačči tiqudur. Yettcercur. Tiqudur. Timiqwa. Timiqwa kan. Yettqudur ara, yettcercur. Yettcercur d zzit uzemmur, ayɣer i t-uriɣ s trumit? D taqbaylit di tmurt n Leqbayel, uriɣ di Leqbayel. Acu lmeɛna-s? Acu unamek i ufiɣ i wannect-agi? Uɣaleɣ ar le complexe du colonisé. Frantz Fanon mi d-ihedder ma d-ikcem unekcam. Ur ɣ-d-iqqar ara nruḥ-d, nekcem-d, on vous a colonisé, axaṭer kenwi tettɛeddam, tfazem, yella wacu ara nawi seg-wen. A ɣ-d-iqqar, kenwi ur teswam ara, newwi-awen-d kullec. Ar tura qqaren-t, nekkini tḥeqqeɣ belli aṭas i wwin si ɣur-neɣ, rran-t-nsen. Mi nekkni ulac wa ihedṛen fell-aneɣ. Donc, ur d-yelli ara usteɛṛef belli wwin. Voilà, d lweqt ad nehder ɣef yiman-nneɣ, et donc nniɣ-d, ilaq ad nennaɣ akked yiman-nneɣ. D tidet neɣra s trumit. Mais c'est pas une raison. Ad nkemmel s trumit. Yella urumi i yeǧǧan tameslayt-is ɣef tinna. Am d-qqaren, xas yenna-t-id Kateb Yasin di lweqt-is, à un moment donné. Donc, prochainement, s teqbaylit ara taruḍ, ma fehmeɣ. Exactement. Bdiɣ-tt s teqbaylit. Acu kan tikkelt-agi ad t-aruɣ i yimecṭaḥ, axaṭer nniɣ-as lsas, temɣer d temẓi, ilaq ad ḥazeɣ daɣen imecṭaḥ-nni, ad ẓren belli yella win i hen-ifehmen, u yella win iheddren ayen bɣan ad d-inin, ur zmiren ara ad t-id-inin, u imawlan akked iselmaden, ssarameɣ ula d nitni ad d-akin. Ssarameɣ ad d-akin, ssarameɣ ad kem-necden, ladɣa ad truḥeḍ i wakken ad d-temmeslayeḍ ɣef wungal-agi deg iɣerbazen. Dommage ad tuɣaleḍ ar tmurt, ilaq nekk d tamezwarut ara m-yellin tawwurt n iɣerbazen n dagi kan i yellan, ayen i ɣ-iqerben, i wakken ad d-thedreḍ ɣef leqdic-agi. Ssarameɣ, l'invitation est lancée, akken qqaren, ssarameɣ ad kem-necdent tdukliwin, iɣerbazen. Voilà, il faut aller, ad tesṭebṭbeḍ ɣef tewwura. Axaṭer bɣiɣ ad ɛawneɣ, nekkini ttwaliɣ la détresse n wigad i d-yettruḥun ar ɣur-i, weḥd-sen, lbaṭel. D imeqqranen i d-yettruḥun neɣ d imecṭaḥ, neɣ d imeqqranen, d tilawin, aṭas n tlawin. Axaṭer tilawin mačči yiwen n lbaṭel i yettɛeddin fell-asen. Seg wacu ttcetkayent tlawin ass-a? Acu ttcetkayent? Ttcetkayent si lbaṭel i yettɛeddin fell-asen. Mais en général, elles viennent pour des dépressions. C'est des dépressions, elles sont parfois suicidaires. Alamma ssarament ad mmtent. U llant tigad qui se suicident, ma ur ẓerren ara wiyaḍ, llan wigad tteffren. Donc, ur nebɣi ara ad naweḍ ar wannect-agi. Ufan yal yiwen ad yexdem ayen umi yezmer, d tama n uxxam-is, i wakken ad tizdig taddart. Amek i tettqabaleḍ, kemmini, par exemple, ma ara d-truḥ akka tameṭṭut en détresse, d acu i tettraǧu si tmejjayt-nni n tnefsit, i wakken ad tt-id-tsellek ciṭuḥ, i wakken Teẓriḍ ad d-truḥ en détresse, ur tefhim ara acu tt-yuɣen nettat. Ur tẓerr ara. Ur tefhem ara amek akka, acu tt-yessawḍen akka ad taḍen akka, xaṭer tiɣawsiwin timecṭaḥ. D'ailleurs, la dernière en date, d yemma-s akked weltma-s i d-ibdan. Ttilint tismin akka ciṭuḥ, dɣa nettat yella urgaz-is yid-s, tesɛa zzher annect-agi, neɣ ulac ad trab. Acu xedmen? Guǧǧen seg uxxam-nni. Tella tezdeɣ tama n yemma-s, imawlan-is, yuɣal reḥlen-d syenna. Axaṭer di l'harcèlement, bac ad d-issukkes bnadem iman-is, ilaq ad yebɛed. si la source-nni. U d'ailleurs, Tilelli twalaḍ armi tbeddel aɣerbaz, yernu xas akkenni mazal-itt tuḍen ciṭuḥ, c'est-à-dire mazal-itt akukru, tugdi-nni. Ilaq ad tbeddleḍ akk l'environnement. Ilaq ad tbeɛdeḍ ɣef tout ce qui est toxique, ayen akken akk Voilà, ilaq ad tbeɛdeḍ bac ad tafeḍ iman-im. Ma tufiḍ win i kem-ifehmen, win i kem-iɛawnen, win i kem-irefden, awufan. Tura llan imejjayen n tnefsit, u tella une thérapie umi qqaren le EMDR, tettɛawan mliḥ les traumas, xaṭer tettɛawan allaɣ. Tikwal lehdur ur ttqiddin ara, acḥal n wigad i d-yettruḥun, ad d-inin ḥkiɣ-d yakk annect-agi, ulac acu ibeddlen. Donc tella une méthode i yettawḍen ar wallaɣ srid i wakken ad tɛawen ad ifru tamsalt ur yefri ara iman-is weḥd-s. Axaṭer normalement akken tafakka-nneɣ tettsemla iman-is si les microbes-agi i yezzin akka, allaɣ-nneɣ daɣen yesɛa ttawil i wakken ad ifru timsal. Mais tikwal ma yili zaden ṭṭuqtent fell-as, ur yezmir ara weḥd-s. Donc nekkni nesɛa ttawil wanda nettɛawan allaɣ bac akkenni ad ikkes, mačči d tatut, ur nezmir ara nettu amezruy-nneɣ, ayen nesɛedda irkelli. Nettɛeddi, nettɛeddi. Voilà, ad nekkes aṭṭan-nni d-yexleq, ma d-iqqim kan d ccfawat. Ça, c'est la mémoire normale. Mais la mémoire traumatique, ad nejmeɛ ayen iḍran d waṭṭan-nni akked iḥulfan-nni n diri, ama d tugdi, ama d akukru, ama d leḥzen, ama d urrif irkelli, ad qqimen akkenni lebda, xas ad iɛeddi wannect-nni, amzun mazal-ikem tettidireḍ deg-s. Neqqar-as le passé ne passe pas. Mazal ayen iɛeddan, mazal tettidireḍ deg-s ar tura, u tikwal ma yella ulac win. Mais quand même, on arrive à passer à autre chose, à vivre normalement. Oui, à vivre normalement. Ur ntettu ara, mais nettaẓ ar zdat. Ad nfak s yiwet tteswira-agi icebḥen aṭas sufella n wadlis, tameṭṭut-agi, yeɛǧeb-iyi cced-agi n Twaḍiyin, ah? Iwaḍiyen. Tmurt-nneɣ. Amek i neqqar, d buberin, neɣ amek i s-qqaren, d cced icebḥen aṭas avec cette petite fille yeqqimen ar tama, tayet seg yemma-s. Donc thedder iman-is tewlaft-agi. Waqila d Dassin i tt-ixedmen. Dassin d yelli. Oui. D yelli i tt-ixedmen. U texdem tayeḍ-nni daɣen tinna yellan daxel targit n diri, tinna cauchemar. Nniqal tinna a xedmeɣ di twerqit tamezwarut, mi nekkini bɣiɣ ad fkeɣ un message d'espoir à toutes les personnes qui sont en détresse. Et puis cette complicité, cette complicité. Tagi, ma teɣreḍ, ma twaliḍ akkagi, ad yili usirem i wayen yelhan. Xaṭer tfehmi-tt, xaṭer tḥemmel-itt, u leḥmala tettdawi aṭas, la bienveillance. D ddwa amezwaru i lbaṭel i yesɛedday bnadem, i yettɛeddin fell-as. Donc imecṭaḥ, ilaq, ilaq imecṭaḥ ad nɛawen, faut tirer la sonnette d'alarme. Imecṭaḥ xaṭer lsas, tmetti, tsuta i d-iteddun di temẓi n beddu. Tanemmirt-im, ẓriɣ ma nenna-d kullec, ẓriɣ ara ma yella kra n ttuɣ tzemreḍ, donc les projets d wigi, ah? Projet, ad ruḥeɣ déjà ad aruɣ adlis-agi s teqbaylit, u ma ruḥeɣ wala ɣer tmurt, ur ttusumeɣ ara ad kecmeɣ, nekk ay iruḥen s iɣerbazen, ad sen-iniɣ ilaq ad nexdem ayagi. Ben, bravo, u ssarameɣ ma ɣren taktabt-agi, ad fehmen aṭas n tɣawsiwin. Ẓriɣ ma yella wanda zemren ad tt-afen d'ailleurs taktabt. Tella di Tizi Wezzu, tella di Lezzayer, tella di Bgayet. Tizi Wezzu, Librairie Ccix, yakk Ayt Mulud. Ah, très bien. Donc d adlis i d-yeffɣen ɣer tuzligin L'Odyssée. I d-yeffɣen taggara-agi kan. Tanemmirt imi ɣ-t-id-tewwiḍ meslay fell-as. Ssarameɣ ad tili d tafat ara yekksen imerjan-agi irkelli n ṭṭlam i ttidiren, ama d imeqqranen, ama d imecṭaḥ. Ilaq ad yili wawal, ilaq ad nemmeslay i wakken ad nessenqes ciṭuḥ si twaɣit-agi i igezzren simmal timettiyin, xas ulamma d timettiyin ilḥan ar zdat, d ayen d-yettbanen s waṭas. Tanemmirt-inem, Massa Farruǧa Ḥamisi Fares. Ad nemlil deg ussan i d-iteddun. Tanemmirt. Nekk am-d-iniɣ tanemmirt mi d-tefkiḍ tagnit akkagi bac ad meslayeɣ i wigad i ɣ-isellen, u ssarmeɣ slan-aneɣ akken ilaq. Afud ameqqran, ssarmeɣ ad tiliḍ d amedya i yakk imejjayen n tnefsit i ixeddmen aṭas akked wid yeḍruran, ahat afus deg ufus, ini-as taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. S wakka ad nessiweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ daɣen i wass-a. Tanemmirt-nwen i kunwi ɣ-d-irafqen. Ad nemlil di tedwilin nniḍen, d yinebgawen nniḍen, d temsal nniḍen daɣen. Sya ar imir ttḥadaret iman-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ar timlilit.